Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leupie, eh? Ban le ujeuen leupie. Adak pih meunan mi, walau leupie beulagée baleueh keunong kuku bima jreng. Sigoe teuk. Lôn bi sigoe teuk bék teunggi-inggi ureuëng bi. Ha, lôn bi sigoe teuk bék teunggi-inggi ureuëng bi. Nyang likot umi deuh sumik. Halo, jaweueb lah. Nyang likot deuh sumik. Meunyoe han deuh, u likot lom neuseuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bit taubati wal ibadah, wa nahana an kulli fahsya'i wal ma'asiyah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa fi ayati ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Para hadirin sidang pengunjung dakwah yang Allah peumulia, marilah di awal perjumpaan geutanyoe bak malam yang mulia nyoe, segenap rasa puji dan syukur senantiasa lé geutanyoe puwoe keupada sidroe Po Allah Zul Jalali wal Ikram. Allah nyang nibak saat nyang mulia nyoe mantong neupiléh geutanyoe sibagai hamba-Nya nyang mantong tatem ibadah keupada Allah. Allah pula lah nyang mantong neupeugrak langkah dan até geutanyoe banmandum untuk sama-sama menyemarakkan syiar agama Allah lewat agenda dakwah nyang ka cukup treb ka tareuncana. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe bak malam nyoe, kegiatan nyang takeureuja bak malam nyang mulia nyoe, tameulakée bak Allah, buet nyang teungoh tapeulaku nyoe, umi ayah nyang berbahagia, jeuet kheueh sibagoe buet peununjang untuk tatamong dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya, seulaweuet bermahkotakan deungon saleuem juga senantiasa sabe-sabe hana tom pre geutanyoe peutroh keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neupeurjuangkan keumeurdekaan geutanyoe umat, merdeka daripada keubiadaban bansa jahiliyah, itu berkat perjuangan Rasulullah dan para sahabat. Kemudian juga kepada al dan sahabat beliau sekalian, para tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta kepada ulama-ulama yang muktabar nyang na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan donya nyoe. Mi meutuwah abu ulôn tuan nyang berbahagia. Mi. Halo. Nyoe dakwah ka tamulai. Iji undang-undang deungoe dakwah, nyoe sigohlom dakwah peugah undang-undang lé bacut. Iji undang-undang deungoe dakwah, meunyoe ureuëng dakwah ateueh ka mulai, nyan dakwah Ayub ka jeuet piôh. Kutakot meunoe teuk mandua teuta dakwah mi tan soe deungoe treuk, lôn pih lôn dakwah, droe pih dakwah nan soe deungoe. Jadi meunoe mantong keusepakatan geutanyoe malam nyoe, 'et poh 1 lôn dakwah, teungoh 2 dakwah droe nan treuk. Kiban, sepakat? Sepakat? Pane na teungoh dua kan ni awoe ni aéh, peue hana kuteupeue. Mi meutuwah abu ulôn tuan yang berbahagia. Nyoe mi jeuem ka poh 10 kureueng 10 minét bak jeuem lôn. Insya Allah, dua goe poh 10 ka selesai dakwah geutanyoe. Ha? Dua goe poh 10 kan jeuet mi? Halo, dua goe poh 10. Ya, meunyoe lagèe nyoe suson mi beudôh taga nyoe ramé ureueng deungoe dakwah, insya Allah lôn tuan mi, ék lôn tuan peugah ba sekitar 4 jeuem mantong kan jeuet mi? Halo, 4 jeuem jeuet? Jeuet, duek droeneuh ka woe lôn. Hana soe meukeubah-keubah ya bah 4 jeuem dak peugah ba. Mi meutuwah abu ulôn tuan yang berbahagia, nyoe mi, ilôn beurangkapat mantong lôn dakwah mi sigohlom lôn peugah ba leubeh jiôh. Ilôn lôn peugah nyoe lé bacut mi sabab lôn kira peunteng, bèk sia-sia buet tapeulaku malam nyoe mi. Nyoe kon dit abéh teunaga teuh mi bak tapeubuet buet nyoe. Anggaran pih cukôp jai abéh bak tapeubuet buet mulia nyoe. Jadi bèk sia-sia mi meutuwah. Ayah yang berbahagia, bèk sia-sia. Nyoe lôn peugah nyoe lé bacut mi, lôn pat mantong lôn pidato, teutap awai lôn peugah nyoe lé beuôk. Mi, na peureulèe buet deungoe dakwah nyoe beujeuet keu buet ibadat? Halo, na peureulèe? Malam nyoe mi lôn tuan hana trép lôn tuan peugah ba mi. Karena pertama faktor lelah, yang kedua jiôh lôn tuan jak keunoe mi. Mungkin bacut sagai lôn tuan peugah ba mi, sekedar taundang malaikat mantong keunoe u gampông Simpang Jaya, supaya geucatet nama geutanyoe nyang ka hadir nyoe mi, supaya geujok laporan keudeh bak Allah, tertera nama geutanyoe sebagai ureueng nyang rumpok bantuan syafaat singoh bak Rasulullah. Jeuet mi? Jeuet. Meunyoe meunan mi, nyoe buet ata ka tamulai mi. Buet ata ka tamulai, ijih buet meunyoe ka tajak bèk meukeuleuh. Halo mi, buet meunyoe ka tajak bèk meukeuleuh. Kiban cit teungku bèk meukeuleuh, meunoe mi, neuniet. Neuniet lam até buet nyoe beujeuet keu buet ibadat, beubeureusahaja mi. Beubeureusahaja. Nyan ka neuduek ngon gèt neujak deungoe dakwah. Nyan beubeureusahaja neujak deungoe dakwah supaya na pahala. Kiban teungku buet beubeureusahaja, sabab meunoe mi. Eunteuk ureueng-ureueng inong meunyoe na beuet isinoe tanyong teuh bak abi keulayi atawa bak gurèe eunteuk, peue nyoe lôn peugah. Ijih barô geukira buet nyan keu buet ibadat, barô geukira keu buet ibadat, beuna niet beureusahaja. Cuntoh, itanyoe mi watèe taseumayang na taniet beureusahaja? Neujaweueb lah hai bangai gob. Antée taseumayang na taniet beureusahaja? Na. Watèe taboh jakeuet na taniet beureusahaja? Tapuasa na taniet beureusahaja? Tajak u haji na taniet beureusahaja? Pajan? Pajan? Meuneujak gohlom. Watèe tajak, sidroe ureueng mi geuseumayang, geuseumayang luho. Seumayang masa karu uroe jih. Ya, meunyoe Simpang Jaya nyoe masa karu brat uroe jih. Seumayang, seumayang luho. Seumayang lam aneuk beudé uroe jih jameun. Ka lheueh geukheun Fatihah, geukheun ayat, keuneuk rukuk. Tapi gohlom geurukuk, barô reuncana keuneuk rukuk, gohlom geurukuk. Tum, su aneuk beudé, meurukuk keudroe, na kira keu buet ibadat? Hana, sabab meurukuk keudroe nyan kon geurukuk beureusahaja. Rukuk kareuna aneuk beudé. Hana kira keu buet ibadat nyan. Kiban cit barô geukira keu buet ibadat, beutaniet beureusahaja. Maka sigohlom tapeugah haba leubeh panyang mi, leubeh-leubeh nyoe taduek lam peukarangan masjid. Masjid mi adalah salah saboh teumpat nyang tumboh cahya sampai troh keudeh u langét. Nyan taduek dikeue masjid malam nyoe. Nyoe masjid nyoe ituri tanyoe singoh nyoe. Eunteuk uroe kiamat singoh, masjid nyoe geupeuék ateueh tutoe siratal mustaqim lé Allah. Di masjid dihôi, ureueng-ureueng nyang peureunah kalon masjid, nyang peureunah tamong masjid, nyang peureunah duek lam masjid. Dihôi lé masjid, tamong lam masjid, diba keudeh lam lam syeuruga. Maka neuniet mi meutuwah beubeursahaja. Kiban taniet teungku, "Ya Allah, lôn jak keunoe malam nyoe ya Allah untuk lôn jak deungoe seujarah Nabi Droeneuh ya Allah. Beureukat lôn duek sinoe ya Allah, lôn duek lam leupie ya Allah. Hanya seumata-mata ya Allah lôn preh syafaat nyang neubi oleh Rasul Droeneuh ya Allah. Dan neupiléh lôn ya Allah, deungon beureukat lôn peurayeuk uroe lahé Nabi Droeneuh ya Allah. Neupiléh lôn ya Allah sibagai peunghuni syeuruga Droeneuh ya Allah." Nyan meunan neuniet mi lam até supaya geubi pahala lé Allah tadeungoe dakwah malam nyoe. Ka, niet ayo. Ka lheueh niet? Ka lheueh niet. Hana treb niet nyang siat sagai. Ka, mi meutuwah abu ulôn tuan nyang beurbahagia. Hadir geutanyoe keunoe malam nyoe mi adalah untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Jaweueb lah, bèk teuginggik ureuëng tanyong. Hadir geutanyoe keunoe malam nyoe mi adalah untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Tamuliakan ureuëng nyang ka neumuliakan lé Allah. Taagungkan ureuëng nyang ka neuagungkan lé Allah. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajak keunoe malam nyoe mi adalah untuk tamuliakan droeneuh nyan, tamuliakan Nabi Muhammad. Maka oleh karena demikian mi, tanyoe bunoe uroe ka lheueh takhanduri maulud, ka lheueh tapeugöt khanduri maulud, ka lheueh tameuseulaweuet keu Nabi, ka lheueh tapeubuet ibadat keupada Allah lewat peuringatan Maulid Nabi mi meutuwah. Maka mi meutuwah nyang talakée bak Allah lewat peuringatan Maulid Nabi adalah syeuruga nyang neubi lé Allah keupada geutanyoe banmandum lewat momentum peuringatan Maulid Nabi Muhammad. Teuma uroe nyoe neutanyong lé droeneuh bak lôn, "Hai Teungku, i kamoe tieb-tieb thon meupeugöt maulud disinoe. Peue atra ilée maulid nyan? Peue atra maulid nyan?" Nyan neutanyong lé droeneuh, lôn jaweueb lé lôn malam nyoe peue atra maulid nyan meunyoe neutanyong. Sabab meunoe mi payah tapeugah cit bacut teuntang maulud, pakon? Lam lawét nyoe ka na ipeugah lé awak nyoe, hai bi peugöt maulud ipeugah, bid'ah ipeugah. Awak nyoe peugah, syara geutanyoe. Ka na ipeugah lé awak nyoe, ipeugah hai bi peugöt maulud peugah, bid'ah ipeugöt-peugöt maulud. Padahai kon bid'ah mi, nyan meunyoe tajok makanan taboh lam rantang tajok keu jih, nyan beuneupatéh lôn mi rantang ipulang asoe pajoh. Hai tinggai asoe. Padahai mi meutuwah kon bid'ah, kriet hanjeuet khauri. Meunyoe pajoh ék, insya Allah. Saban lagée ureuëng peugah meunoe, "Idroe ku hanjeuet keupajoh si kaméng, pakon tinggi darah." Padahai kon tinggi darah mi, meunyoe bloe tinggi darah, meunyoe pré hana tinggi darah. Ya, nyan lagée ureuëng pakat pajoh si kaméng. Padahai mi, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ijih ék darah kon mahat tapajoh si kaméng. Neupatéh lôn peugah ék darah nyan kon gara-gara pajoh si kaméng. Neupatéh. Hai, tapeulét kaméng ék darah neuh cit. Hana patéh cit peulét teungoh. Nyoe mi leubeh ceupat di ék darah peulét kaméng ngon pajoh si kaméng. Hana patéh. Inoe di Simpang Jaya nyoe na blang. Halo, inoe na blang. Ka lheueh seumula. Gohlom. Meuseu mi meutuwah bak saboh uroe lheueh neuseumula, bijéh barô-barô sijeungkai timoh. Sijeungkai timoh bijéh. Itamong kaméng ipajoh bijéh droeneuh. Nyan beuneupatéh lôn bak kalon kaméng lé ureuëng inong geusilak rok. Nyoe lôn peugah, nyoe lôn buka rahsia bacut. Ureuëng agam ureuëng inong meunyoe ka geusilak rok meunoe ka bahaya. Ilôn peugah mantong. Meuseu ka seumpat geusilak rok lagée nyoe, nyan hati-hati ureuëng agam. Nyan bék lendong, neuplueng beuneupatéh lôn. Geutiep kaméng, "Oh ma, kaméng paléh ipajoh bijéh lôn, kupeue ipajoh bijéh lôn? Oh ma, ék darah ku 200 uroe nyoe." Nyan ék darah cit. Nyan neupeulét kaméng ék darah, peue lom neupajoh si kaméng, brat lom. Ya, mi meutuwah. Nyan meunan cit. Di ureuëng peugah hanjeuet khauri maulud hana iteupeue. Mereka tidak mengerti apa itu maulid. Bagaimana definisi maulid yang sebenarnya? Apa itu urgensi maulid yang sebenarnya? Tidak paham. Hana muphom awaknyan mi meutuwah. Hai, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Pakon jeuet ilée maulid ipeugah han jeuet? Deungoe lôn peugah mi. Hai. Lam maulid mi meutuwah tapasoe buet ibadat. Neupatéh lôn peugah lam maulid tapasoe buet ibadat? Halo, neupatéh? Neupatéh? Lam maulid tapasoe buet ibadat. Hai mi hai. Maulid nyan adalah sebuah nama. Saboh nan jih mi. Saboh nan. Nyoe deungoe ju beugöt mi. Nyoe dakwah ka tamulai mi. Maulid adalah sebuah nama. Di mana dalam maulid nyan geupasoe buet ibadat keupada Allah. Dalam maulid geutanyoe tapasoe buet ibadat keupada Allah nyang jeuet keu toe geutanyoe ngon Allah. Eunteuk lôn peugah matan kitab saboh bahwa peugöt peuringatan maulid jalan untuk toe ngon Allah. Nyoe neudeungoe ju ilée lôn peugah. Ha, meunan. Nyoe mi meutuwah dakwah maulid lôn tuan mi meusambong. Jadi meunyoe putôh neudeungoe hana meupat uram treuk. Nyang meunan. Nyoe deungoe ju beugöt mi. Maulid sabuah nama, saboh nan jih. Di mana dalam maulid nyan tapasoe buet ibadat keupada Allah. Dalam maulid tapasoe buet ibadat keupada Allah. Neupatéh lôn peugah lam maulid tapasoe buet ibadat? Halo, neupatéh? Dalam maulid lé geutanyoe na tapeubuet ibadat meuseulaweuet. Na tameuseulaweuet bunoe? Halo, na? Bunoe uroe na tameuseulaweuet, keumudian at nyoe sigohlom lôn ék keunoe pih na tameuseulaweuet, ka nyoe? Na tabeudôh bandum at nyoe tameuseulaweuet, ka nyoe? Meuseulaweuet na geuyue lam agama geutanyoe? Halo, jaweueb lah hai bangai gob. Meuseulaweuet na geuyue lam agama geutanyoe? Na. Kiban hana geuyue, lam Al-Qur'an ipat neupeugah lé Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyan ayat peurintah meuseulaweuet. Nyan neukalon mi meutuwah. Meuseulaweuet na geuyue lam agama geutanyoe mi. Nyang jeuet lôn peugah keu ureueng inong lé bacut mi, neusimak beugöt, lôn peurunoe pahala keu droeneuh ngat geubri pahala lé Allah. Watée uroe mi hana buet neubaca seulaweuet. Leubeh-leubeh ureueng nyoe, meu'ah cakap lôn peugah bacut keu umi-umi lôn. Mi, sigohlom lahé Rasulullah jameun, ureueng inong hana yum. Halo, hana yum, hana peungéng keunawa. Hana yum ureueng inong uroe. Uroe nyoe mi meutuwah óh lheueh lahé Nabi ureueng inong deuek pangkat dan deuek deurajat. Deb na pangkat ureueng inong geuboh lé Allah lam agama geutanyoe, Nabi neupeugah lam saboh hadis, "An-nisa'u imadul bilad." Ureueng inong nyoe lambang nanggroe. Gét ureueng inong, gét nanggroe. Hana gét ureueng inong, hana gét nanggroe. Gét ureueng inong, gét gampông Simpang Jaya. Hana gét ureueng inong, hana gét gampông Simpang Jaya. Nyan droen jaweueb, lôn hana kujaweueb. Banteuk daleh lôn. Hana gét ureueng inong, hana gét gampông Simpang Jaya. Pakon lôn peugah meunan? Hai mi, al-ummu madrasatul ula bil walad. Ureueng inong, ummi adalah madrasah pertama bagi si anak. Gét aneuëk, hana gét aneuëk teugantung bak mak éh. Gét aneuëk, hana gét aneuëk teugantung bak yah éh. Teuma droeneuh nyang meungandong mi 9 buleuen diduek lam pruet droeneuh. Kutika lahé keunoe u donya nyang gendong phon adalah mak. Maka geubohlah predikat tingkat keutinggian deurajat ureueng inong lam agama geutanyoe adalah gét ureueng inong, gét nanggroe. Pakon? Kareuna meunyoe ureueng inong gét, aneuëk nyang lahé keunoe u donya akan gét. Neupatéh lôn peugah. Bak saboh uroe, leumo ngon leumo meukawen. Óh lheueh meukawen leumo, leumo agam ngon leumo inong, antée lahé aneuëk, peue aneuëk kaméng, peue aneuëk leumo? Ha? Leumo mi antée itoh aneuëk dua-dua boh, bandua jeuet keu leumo. Na gasa, eh? Nagasa? Bui. Bui nagasa lé. Bèk lé lôn meunyoe gasa han kujeuet peugah. Nagasa bui. Bui basa Aceh. Meunyoe basa Indonesia, babi kheun. Bui mi, antée itoh aneuk, siblah-siblah aneuk sigoe itoh. Ban siblah aneuk jeuet keu bui. Ureuëng geutanyoe mi watée tapeulahé aneuk siblah, gohlom teuntée jeuet keu ureuëng ban siblah. Nyoe mi gohlom teuntée jeuet keu ureuëng ban siblah nyan. Na sidroe aneuk tayue jak ukeue jak u likot. Tayue rhah pingan ipajoh bu. Tayue crông kot itagong kuah. Mupakat ngon yah intat bak teungku. Nyang model meunan that dayah pajan gét nanggroe. An-Nahwi meu'aton 3 thon jeuet iapai. Nyang model-model nyan ci jok nyang lagak keudeh u dayah, "Eu nyoe gét nanggroe mi meutuah." Nyan neukalon mi. Maka mi meutuah, ureuëng inong nyoe lambang nanggroe mi. Gét ureuëng inong, gét nanggroe. Pakon? Nyoe kheueh peungaroh. Peungaroh mi meutuah. Mi meutuah 2 thon aneuk geutanyoe dijieb susu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe teuh gét mi ureuëng ibadat keupada Allah, nyan aneuk hana payah yue ibadat keudroe, beuneupatéh lôn. Tapi meunyoe geutanyoe tuwoe keu Allah, nyan beuneupatéh lôn, aneuk akan tuwoe keu Allah. Maka mi meutuah droeneuh beuna neujak beuet supaya aneuk ngat na bak beuet. Droeneuh mi beuna neuseumayang supaya aneuk ngat item seumayang. Droeneuh mi beutoe ngon Allah supaya aneuk ngat toe ngon Allah. Nyan neukalon mi meutuah. Ureuëng awai mi, ureuëng awai. Kareuna mak-mak awai muphom mi meutuah, mak awai muphom. Trok bak cara boh nan aneuk nyan geukalon-kalon ilée lam kitab atawa geujak tanyong bak gurée. Nyan ureuëng awai boh nan aneuk. Nyoe lôn tanyong mi, nyoe dubnoe ramé teuh inoe gampông Simpang Jaya, lam kawan soe na nyang nan Hindun na, nyang umu 3 thon. Nyang tuha bék lé. Hindun 3 thon umu tunyok uroe na hadiah empat balong. Na, hana barang. Meunyoe taboh nan, meusti lôn peugah lôn nyoe mi aneuk droeneuh boh nan Hindun, hana tem. Neutueng lôn boh nan Hindun saboh aneuk. Hantueng. Sabab alias ortodok lah. Tinggai inoe Simpang Jaya peutek boh nan aneuk teuh Hindun. Nyang keudua lôn tanyong lom bi, inoe lam kawan nyoe na nyang nan Fatimah. 3 thon na. Aneuk miet 3 thon nyang nan Fatimah na. Pat takueb. Na, hana. Fatimah meunyoe taboh nan Fatimah watée uroe Senin dijak rumoh sikula didong upacara. Didong upacara mulai poh 8 sampai poh 9 lam uroe tarek didong upacara. Rupanya karena Fatimah bagah reubah. Fatimah sabab kon pha beusawa. Ikheun lé ngon bak ibu, "Ibu, Fatimah ka rubah, Ibu," ikheun. "Ibu, Fatimah ka rubah." Geuseuôt ibu, "Peuhan rubah man, kon pha beusoe sabab Fatimah." Fatimah meunyoe keunong uroe jih meuleleh. Nyang keujeuet yo neuboh nan aneuk Fatimah, ka nyoe. Nyang keulhée soe na lam kawan nyang nan Khadijah, 3 thon lôn bi hadiah. Na, lhée droe ka lôn tanyong nan-nan ureuëng berpengaruh lam seujarah Nabi, meusidroe tan kon? Meusidroe tan kon? Alhamdulillah, seulamat hadiah lôn. Ah, hana berarti. Inoe mi, itanyoe boh nan aneuk beurangkaleuh aju. Nyoe jameun nyoe lam thon 2025 nyoe, boh nan aneuk beurangkasoe aju. Boh nan aneuk aju Frankie, teukalon makna Frankie, rubah Google, hana iteupeue makna Frankie. Frankie boh nan aneuk. Óh lheueh nyan meuseu ipeungeut tanyoe lé Google, keutik bak Google inan ituléh bak Google, "Tolong kasih saya nama anak laki-laki." Iteubiet inan Fa'ratun, Fa'ratun. Fa'ratun meuhi Arab bacut, takira ka nyoe that, rupanya ipeungeut lé Google tanyoe. Óh tatanyong bak gurée peue arti Fa'ratun, ka ék tikoh. Na meuramah, laju meuramah. Óh lheueh nyan boh nan aneuk lom, yaitu merek ubat sentée jameun. Merek ubat sentée. Nyang na gamba rimueng grup lagée nyoe dua boh. Rupanya cocok karena ubat sentée nan rata keurupoh goh jak lôh. Nan. Maka bék neuboh nan aneuk beurangkaho mi. Hai, hai. Tacok contoh cara boh nan aneuk bak ureuëng syik tanyoe awai. Nyan eu, geutanyoe jameun mi, ayah geutanyoe jameun. Watée lahé aneuëk, nyan ayah geutanyoe jameun, suboh lahé aneuëk, suboh geujak mita nan bak gurée. Meunyoe surah geutanyoe inoe geujak bak Abu Imum Syik, jak mita nan aneuëk miet. Lahé aneuëk suboh, ban suboh geuwéng itangen geujak mita nan aneuëk. Geubeudôh geuwéng itangen, kareuna jameun hana honda, itangen geuwéng. At, iet, at, iet, grak, griet, at, iet, itangen jameun. Wéng keudeh ituak bak rumoh abi jak mita nan, bak gurée. Tok-tok pintoe gurée. "Assalamualaikum, Abi." "Assalamualaikum." Nyan jak mita nan aneuëk miet jameun, ayah geutanyoe awai. Geubuka pintoe lé gurée. "Peue na?" "Hana, Abi. Lôn ka troh jamé sat nyoe rumoh." Teuingat ureuëng awai, meunyoe jamé troh rumoh suboh, lahé sinyak, ya. Nyoe gurée lahé sinyak, man peue na tujuan tajak bak lôn? Neubi nan saboh. Oh, nan nyoe. Ie seumayang ka lheueh tatueng. Gohlom, jak tueng seumayang ilée. Teuingat ayah geutanyoe jameun nyoe, meunyoe jak tueng ie seumayang ka pasti yue beuet nyoe. Nyoe meunyoe yue beuet Quran ka maté droe ku hanjeuet. Geubeudôh jak tueng ie seumayang. Watée lheueh geutueng ie seumayang, geutamong u dalam, geukheun lé gurée, "Cok Quran." Eh, nyoe yue beuet. Nyan ayah geutanyoe jameun jak mita nan aneuëk miet. Heh? Buka Quran, "Uma, bék bak teungoh gurée, hanjeuet lôn." "Kon bak teungoh, bak phon aju baca." "Bak phon?" "Oh, bak phon." "Peue surat, Abi?" "Al-Fatihah aju baca." "Al-Fatihah?" "Oh." Beudôh baca surat Fatihah. Baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hop, geukheun lé gurée. Pakon gurée salah? Kon. Pakon cit? Nyan inan na nan. Hah? Na nan inan. Nyang toh nan? Alhamdulillah. Tarek lillah, pupok ngon abdu, jeuet keu Abdul, Abdullah. Uroe keutujoh, woe u rumoh, lheueh cukô ôk, boh nan aneuëk, aneuëk phon Abdullah. Nyan aneuëk nan lam surat Fatihah geucok. Nyan ureuëng tanyoe awai. Aneuëk pertama adalah namanya yaitu Abdul, Abdullah. 3 thon keumudian mi lahé lom aneuëk keudua. Beudôh jak mita lom nan keudeh bak gurée. Watée ka trok keudeh bak gurée, geutok-tok pintoe lagée haba bunoe cit, geubuka pintoe lé gurée. Geupeugah lé gobnyan, "Gurée, lôn ka lahé lom aneuëk keudua." "Ka lahé lom?" "Ka, gurée." Baroe jéh pat roh? "Alhamdu, gurée." "Oh, nyoe ukeue nyan aju, baca. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." Hop, ka sép, geukheun lé gurée. Nyang toh nan gurée? Ar-Rahma. Ar-Rahman. Tarek Ar-Rahman, pupok ngon abdu, jeuet keu Abdurrahman. Aneuëk keudua ureuëng jameun geuboh nan Abdurrahman. Nama lam surat Al-Fatihah. Nyan neukalon ureuëng awai boh nan aneuëk. Abdurrahman. Uroe keutujoh lheueh cukô ôk boh nan aneuëk Abdurrahman. Gét gurée, woe lom keudeh. Aneuëk dua adalah namanya Abdurrahman. 2 thon keumudian lahé lom. Ureuëng awai na pat peutheun siat keu lagée lawét nyoe. Nyoe mi. Lawét nyoe ka aneh lôn pike lôn mi. Hai, nyoe neu lôn peugah. Jameun mi, jameun, jameun. Jameun ureuëng meulahirkan siat. Siat jih ureuëng meulahirkan. Jameun hana bidan, nyang na meunyoe daerah lôn ikheun ma bleuen, nyan mak bidan. Lam saboh keucamatan sidroe. Jameun. Nyoe meunyoe di keucamatan Juli nyoe sidroe sagai. Ureuëng meulahirkan cukôp ramé jameun, hana pat peutheun. Uroe nyoe mi lam gampông bahkan ka na pustu, puskesmas pembantu. Ka tai manök lé awak nyoe. Man kon mumang ureuëng geutanyoe. Óh watée ka na pustu ka tan soe manök lé, nyan lawét nyoe keujadian. Nyan neukalon. Ureuëng awai siat. 2 thon keumudian mi ka lahé lom aneuëk keulhée. Kareuna watée lahé aneuëk keulhée, ayah geutanyoe ka na honda saboh, hana lé ngon tangen, awai kheun honda Vespa. Watée suboh peuudeb honda Vespa jak bak gurée. Ka abéh minyeuk bak sagoe nyan rupa jih. Beudôh jak bak keudeh bak gurée. "Assalamualaikum, gurée." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe lé gurée. "Peue lom?" "Gurée, ka lahé lom." "Oh ma, subur that, ya. Peue pupuk keunong?" "Pupuk urea." "Ka lahé lom?" "Ka." "Peue roh?" "Agam." "Oh, agam, oh. Baroe jih pat roh?" "Ar-Rahman." "Ah, nyoe ukeue nyan laju, Ar-Rahim. Tarek Ar-Rahim, pupok ngon Abdul, jeuet keu aneuëk, jeuet keu nama aneuëk Abdurrahim." Aneuëk pertama namanya Abdullah, aneuëk kedua namanya Abdurrahman, aneuëk keulhée namanya Abdurrahim. Nyan lhée boh aneuëk ureuëng awai lam Quran geucok nan. Óh lheueh nyan mi meutuwah hana treb lheueh nyan lahé lom aneuëk keupeuet, brat ureuëng awai. Lahé aju lom aneuëk keupeuet, ban ka lahé aneuëk keupeuet lagée haba nyan cit. Nyan di ayah geutanyoe ka lé bak pintoe geujak peugah lahé aneuëk miet, i luwa kon geukuk, "Abu, ka lahé lom!" Geuteubiet abu, "Oh ma, ka lahé lom?" "Ka, Abu." "Raseuki, ya?" "Kon raseuki, Abu, aneuëk agam mandum, jeulamé teubiet mandum, ya." Nyang kheun ayah geutanyoe jameun. Ôn teuka trok keudeh bak rumoh gurée mi, geulakée lom nan. Uroe jih pat? "Ar-Rahmanir Rahim, Abu." Ayat keudua. Ah, nyoe keu nyan laju. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Malik, Malik. Tarek Malik, pupok ngon Abdu, jeuet keu Abdul Malik. Aneuëk keupeuet boh nan aneuëk Abdul Malik. Keumudian hana treb lheueh nyan mi lahé lom aneuëk keulimong, geujak lom bak gurée, geujak lakée lom na aneuëk. Awai mi meutuwah. Nama-nama aneuëk bandum na lam agama, bahkan na lam Al-Quran. Pakon? Geulakée nama aneuëk manyak jameun bak gurée-gurée atawa bak pimpinan-pimpinan dayah. Inoe hana lé, ka mangat. HP bebe tapak sipatu sapo ka na bak jaroe, keutik Google, www.namaanakbayi.com boh titik com. Nyan lawét nyoe keujadian. Nyan neukalon mi. Awai hana, ban ka lahé aneuëk keulimong geujak lom bak gurée. "Abu, aneuëk keulimong ka lahé lom." "Ka lahé lom?" "Ka." "Baroe jih pat?" "Maliki Yaumiddin, Abu." Ah, tarek din. Dinon artinya agama. Tamah nur i likot, jeuet keu Nurdin, cahaya agama. Nyan neukalon. Atawa bék tatarek Nurdin, taboh Miftahuddin, kunci agama. Nyan mi meutuwah ureuëng awai. Aneuëk pertama namanya Abdullah, aneuëk kedua namanya Abdurrahman, aneuëk keulhée namanya Abdurrahim, aneuëk keupeuet namanya Abdul Malik, aneuëk keulimong namanya adalah Miftahuddin. Na lagak? Halo, na lagak? Nama bandum mi meutuwah tacok daripada surat Al-Fatihah. Watée lheueh tacok nama daripada surat Al-Fatihah mi meutuwah, nyang kheueh bak watée nyan geubi beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala, kareuna nama aneuëk geutanyoe na dalam surat Al-Fatihah. Nyan mi, bék lé tapeugah uroe kiamat mangat geuhôi di blang padang mahsyar, lam donya kon mangat taseutôt beuneupatéh lôn. Lam donya mi kôb mangat taseutôt nyan, meunyoe lagée nyan taboh nan aneuëk. Seupôt uroe teungoh maén bak lapangan. Teungoh maén-maén bak lapangan nyan, bak binéh masjid. Kôb mangat tayue hôi, tayue woe teuka seupôt, takheun ju bak aneuëk teuh, "Hayak, Al-Fatihah, wawa." Ka abéh peukara. Sabab nan lam Fatihah jameun. Ka hana payah tahôi sidroe-droe, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Nurdin, yak woe. Ka hana payah. Sigoe kheun sagai, Al-Fatihah, wawa. Ka abéh. Nyan meucruh-cruh di woe meulimong keudeh u rumoh. Antée tayue jak u blang, kôb mangat tabi peunguman bak pintoe kama tadong. Ubena ban-bandum keulompok-keulompok Al-Fatihah beungoh nyoe jak u blang. Nyan cukôp mangat teukalon. Maka mi meutuwah, boh nan aneuëk beuseusuai dalam agama. Ka mi meutuwah. Nyan adalah peungaroh, ureuëng inong adalah lambang lambang nanggroe. Maka meutuah woe lom bak sot. Leubeh-leubeh ureueng inong mi, beuleu-leu neumeuseulaweuet keu Nabi. Pakon lôn peugah beuleu-leu neumeuseulaweuet keu Nabi, leubeh-leubeh droeneuh mi ureueng inong, awai baroe jih mi ureueng inong hana yum. Ureueng inong hana yum ureueng inong. Ureueng inong dipoh udeb-udeb. Ureueng inong dianggap aéb pada masa jahiliyah. Ureueng inong nyoe adalah sebuah keaiban nyan jameun baroe jih masa jahiliyah. Teumasok nyang poh ureueng inong udeb-udeb aneuk droe keu geupoh, yaitu Umar bin Khattab. Watée sigohlom Islam jameun seumpat geupoh aneuk geuh saboh nyang inong, geutanom udeb-udeb. Nyan baroe jih awai mi. Dudoe mi meutuah, begitu lahé Rasulullah keunoe lam donya nyoe mi meutuah, lahé Nabi keunoe u donya bak 12 Rabiul Awal, neupeuék, neuangkat deurajat ureueng inong seuhingga ureueng inong kana yum dan kana hareuga. Nyan neukalon mi. Ilôn hana muphom mi, kareuna nyoe barô lôn jak keunoe u Simpang Jaya. Lôn neutanyong lé bak ureueng inong, "Halo, inoe gampông Simpang Jaya nyoe padum pasaran?" "Halo, padum?" "Padum pasaran?" "Mong blaih." Hai, jeulamé padum inoe, mong blaih padum 20 pasaran. Padum? 20. Aci kalon hi. Bék meuhai-meuhai that mi, reubah awak nyoe. Nyoe mi, alo, 5 juta 700 ka lam lohop, lam lohop. 5 juta 7 ka, 5 juta 7, limong neuk aneuk aroe ka, neu-eu aneuk-aneuk muda gampông droen sayang teuseupôt. Awak nyoe buet hana laén teuseupôt, meunyoe bak lôn di lôn kalon mi, aneuk muda hana lé buet lawét nyoe. Buet aneuk muda mi, ba-ba pabrik keliling. Inoe gampông nyoe na iba-ba pabrik keliling. Na. Halo, pabrik keliling na iba-ba. Asai ka lheueh leuhô ka mulai jih. Rata jurông gob itamong. Ilôn kon nyan mi, nyang habéh kupike, antée takalon teuseupôt muka aneuk muda ngon panglok rasa dum hi. Sayang teuh. Neupeukureueng keudeh mi, bék neujak peuduek-peuduek lé 20 nyan reubah awak nyoe. Hai mi hai, hai. Nyan maté BL ék taurôh basa meusak siat treuk. Nyoe mi. Neujok yue keudeh, dua-dua i teungoh tulak aju lé, enteuk mita keulayi likot. Nyoe mi meutuah nyan. Nan deungoe mi. Ha. Beureukat lahé Rasulullah mi meutuah. Ureueng inong neupeuék pangkat dan neupeuék deurajat, bahkan neuboh jeulamé bak ureueng inong sibagai beuntuk peunghormatan. Pakon? Karena itu adalah beureukat lahé Rasulullah keunoe lam donya nyan neukalon. Kiban beureukat lahé Nabi. Bak watée mi meutuah Nabi ka lahé keunoe u donya, ureueng inong neupeuék pangkat dan neupeuék deurajat. Sehingga inong hana lé dipoh, ureueng inong hana lé dianiaya. Nyoe kheueh adalah sejarah membuktikan bahwa Rasulullah pernah mengangkat derajat para maka mi droeneuh watée uroe neubaca seulaweuet keu Rasulullah. Meunyoe kamoe agam na meuseulaweuet sigoe, droeneuh ureueng inong wajéb lhée goe, beuleubeh droeneuh. Pakon? Kareuna droeneuh meuutang jasa ngon Nabi. Maka watée uroe mi, watée uroe meunyoe hana buet watée uroe, sigeura neugoreng eungkot neubaca seulaweuet, bék neupép-pép, neubaca seulaweuet. Sira neugoreng eungkot neubaca ju seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Óh lheueh nyan teungoh tasumurah mi meutuah, teungoh tasumurah bék takheun keu gob, tabaca seulaweuet supaya geubri pahala lé Allah. Baca seulaweuet. Nyan seulaweuet nyang tabaca nyan mi meutuah geubri pahala lé Allah. Óh watée geubri pahala lé Allah mi, nyan droeneuh geutuléh lam buku catatan bahwa na neuibadat. Baca seulaweuet mi meutuah, supaya geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Nyan mi meutuah. Ka saboh. Ibadat nyang paleng peurtama nyang geupasoe lam Maulid adalah ibadat meuseulaweuet. Nyang keudua, Ibadat nyang tapasoe dalam peringatan Maulid Nabi Muhammad adalah bersedekah. Bunoe uroe mi meutuwah na takhanduri mandum kan? Na takhanduri meunoe kan? Ha, watée ka lheueh takhanduri dipajoh makanan nyan lé aneuëk yatim, dipajoh makanan nyan lé fakir miskin, dipajoh makanan nyan lé ureuëng-ureuëng nyang hantom pajoh makanan mangat, seunang até aneuëk yatim. Iteumeung rasa makanan ureuëng kaya pajoh, lé bijéh mata jantong boh até teuh aneuëk-aneuëk ureuëng gasien dum mi. Nyan adalah merupakan ibadat. Bi bu aneuëk yatim, jok makan kepada fakir miskin, na geuyue lam agama geutanyoe? Na, lam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Lam Al-Qur'an. Meunyoe meunan ubena peurintah mi meutuwah ibadat-ibadat bandum tapasoe lam peringatan Maulid Nabi, pakon jeuet ipeugah han jeuet? Seudangkan lam peringatan Maulid Nabi mi ibadat bandum tapeubuet, kiban cara ipeugah han jeuet? Nyan mi meutuwah, maka bék tadeungoe gob peugah mi, tanyoe teutab deungon peundirian droe teuh, yaitu beuet pih na lam gampông, beukuat iman geutanyoe, artinya terus kita lakukan peringatan Maulid Nabi, juga geutanyoe beutatem baca seulaweuet keupada Rasulullah. Nyan neukalon mi. Meunyoe meunan dalam peringatan Maulid Nabi ka lheueh tapasoe buet ibadat bandum, bandum buet ibadat na lam peringatan Maulid Nabi. Ibadat adalah merupakan jalan untuk peutoe droe keupada Allah. Dalam kitab Madarijus Su'ud, halaman 15, ke-15, baréh ke-15 dari iyup u ateueh, lam kurong peutra ta, inan meutuléh nyoe. Wa'lam annal i'tifa'a bi maulidin nabi min a'dhamil qurbat. Keutahuilah olehmu bahwa meupeunteng-peunteng bak peugét peringatan Maulid Nabi min a'dhamil qurbat, nyan meurupakan seubahagian jalan untuk tapeutoe droe keupada Allah. Meunyoe meunan ureuëng nyang peureulée toe ngon Allah mi meutuwah, ureuëng nyang peureulée toe ngon Rasulullah akan seunantiasa geutem geuro harta deumi geupeurayeuk Rasulullah lewat peringatan Maulid Nabi Muhammad. Weueh that geutanyoe mi. Teuharu that geutanyoe. Biôh ibadat nyang tapeubuet deungon cara tapeugét Maulid, tapi Nabi sayang keu geutanyoe mi meutuwah, neubi ganjaran lé Allah, yaitu tanyoe toe ngon Allah lewat peringatan Maulid Nabi Muhammad. Nyan neukalon mi, pakiban keuntungan neubi lé Allah keu ureuëng nyang tem peurayeuk Maulid Rasulullah. Meunyoe meunan mi, geutanyoe meutuwah, nyang taperingati lam Maulid nyoe sawa? Nyang tapeurayeuk lam Maulid nyoe sawa? Sawa nyang taperingati? Nabi Muhammad. Sawa Nabi Muhammad? Lam Al-Qur'an neupeuturi lé Allah. "Wa innaka la'ala khuluqil azim." Bak gata, hai Muhammad, na akhlak nyang paleng mulia. Bak gata, hai Muhammad, na akhlak nyang paleng agong. Nyan neukalon mi. Bak Nabi geutanyoe na akhlak, na contoh tauladan nyang paleng mulia. Neupeunyata keudroe lé Allah lam Al-Qur'an, neupeugah lam ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Bak gata, sunggoh bak gata, hai Muhammad, na akhlak nyang paleng mulia, contoh suri tauladan bagi umatmu. Bak Nabi Muhammad, meunyoe meunan contoh lam udeb siuroe-uroe geutanyoe mi bak Nabi. Meunyoe tapeugah tanyoe nyoe sebagai seorang ayah, Nabi juga seorang ayah, na contoh bak Nabi. Meunyoe tapeugah Nabi adalah seorang kepala keluarga, Nabi juga kepala keluarga, na contoh bak Nabi. Meunyoe tapeugah lôn teungku sidroe ureuëng meukat, Nabi juga seorang pedagang, ada contoh pada Rasulullah. Meunyoe tapeugah lôn teungku sidroe ureuëng nyang meungeumbala kambing, nyang mugée binatang, mugée leumo, mugée kambing, peuternaklah. Nabi juga seorang peternak, yaitu seorang yang mengembala kambing. Le that contoh bak Nabi geutanyoe mi meutuwah. Meunyoe tapeugah tanyoe ayah, lôn teungku sebagai sidroe kepala keluarga, sidroe suami lam rumoh tangga, Nabi geutanyoe juga seorang suami. Bahkan neuceuritakan dalam seujarah mi meutuwah. Malam nyoe mi lôn hana peugah peulaén. Ilôn ateueh nama dakwah Maulid teutap seujarah lôn peugah mi. Tapeuturi Nabi Muhammad malam nyoe kadang na seujarah nyang ka tuwoe tanyoe mi. Neudeungoe lôn peugah mi. Ureuëng agam, deungoe beugöt. Nabi Muhammad adalah suami yang paling setia. Nyan Nabi tanyoe. Nabi geutanyoe adalah suami yang paling setia. Pakon lôn peugah Nabi adalah suami yang paling setia? Neudeungoe mi. Dalam saboh riwayat, lôn teumeung riwayat nyan dalam seujarah. Bak saboh malam, Nabi geutanyoe teulat geuwoe di masjid. Teulat geuwoe di masjid. Meunyoe surah geutanyoe, Nabi neuwoe ka poh 2 malam. Watée Nabi ka neuwoe poh 2 malam, kareuna Nabi lalée geumeuratéb di masjid, ka teulat geuwoe. Watée geuwoe rumoh, neutok-tok pintoe lé Nabi. "Assalamualaikum Aisyah ya Humaira." Aisyah ya Humaira nyan geular. Arti Humaira, wahai nyang keumerah-merahan. Jadi Aisyah nyoe ureuëng kulét putéh merah, lagak, ureuëng Arab. Jadi geuboh geular lé Nabi, "Ya Humaira, wahai nyang keumerah-merahan." Nyan jeuet boh nan aneuk, ya inong. Boh nan Humaira, wahai nyang keumerah-merahan. Jadi geutok-tok pintoe lé Nabi mi, jeuem ka poh 2 malam nyoe surah geutanyoe, nyoe deungoe ureuëng agam nyang biasa teulat woe teumalam. "Assalamualaikum Aisyah ya Humaira." Dua goe geuhôi lé Nabi hana geujaweueb, Aisyah ka teungeut. Na neuteuoh mi akai Nabi geutanyoe? Neujaweueb lah, bék bangai ureuëng pidato. Na neuteuoh akai Nabi geutanyoe? Hana kan? Na neuteuoh? Hana. Geuplôh surban Nabi mi, surban Nabi geuplôh. Bék meuganggu Aisyah ka teungeut malam, geuleueng bak pintoe rumoh geuéh. Nyan akai Nabi. Lôn tanyong bak ureuëng inong neujaweueb, neujaweueb, tapi bék deungoe lé ureuëng agam, takot keunong poh eunteuk. Akai lakoe geutanyoe na lagée nyan? Jaweueb lah, na. Meuseu geuwoe ka poh 2, ék mungken geuleueng tika atau umpang bajai keu rumoh geuéh. Meuseu neujak peugah na pih han kupatéh. Lôn teuoh akai. Nyan ureuëng agam meunyoe ka poh 2 geuwoe, teutap dua boh keumungkinan, meunyoe kon ulée peurumoh beukah pintoe rubah. Nyoe peukon. Nyan meunyoe roh ureuëng agam mi meutuwah teulat geuwoe, nyan lôn kalon bak lôn ideh, bak lôn keujadian mi. Sabab lawét nyoe ureuëng agam hana buet. Buet ureuëng agam teumalam duek bak keudai kupi. Meujan-jan tanyoe ureuëng agam duek bak keudai kupi hana thée droe. Nyoe bék salah deungoe haba, nyoe ka hanjeuet duek bak keudai kupi, bék enteuk ka beungéh ureuëng ka kupi keu lôn. Nyoe ka hanjeuet duek bak keudai kupi, maksud jih bék sampai maté lam keudai gob lah. Duek bak keudai kupi seukeudar, óh lheueh jieb kupi saboh glah, beudôh jak woe. Keudai kupi lam gampông hana rayeuk. 12 droe rot ureuëng. Man taduek tanyoe mulai poh 12, mulai poh 9 malam, sampai ngon poh 4, ngon sikureueng nyan taduek. Hana pat teuk duek gob. Seubeunarnya di awak muka kupi taduek tanyoe tiep malam hana galak cit nyan. Bak droe na neupeugah, bak kamoe balek neupeugah. Nyoe, neupeugah teungku neupeugah sigoe lam dakwah. Ipeugah lé awak muka kupi, meuseu taduek geutanyoe tiep malam, mulai poh 9 sampai poh 4, nyan hana galak cit. Peusan kupi saboh glah mi, na nyang peusan sikhan lom. Ka boh kupi sikhan, sikhan. Sikhan 3000 kupiah. 3000 kupi sikhan. Ngon sikhan kupi nyan mi mulai poh 9 malam taduek tanyoe ureuëng agam sampai ngon poh 4. Meunyoe na tamah sikhan teuk, berarti saboh glah. Hana trok pih dua boh glah, saboh glah. 6 jeuem lam keudai gob. Hai boi itôb-tôb lampu dawak meukat kupi nyang simalam beungoh. Gohlom nyang beuet-beuet jaroe teuk beugok, "Tuléh, beuh, tuléh." Tuléh lam. Nyan na keujadian. Bai beuet kupi, bai beuet kupi lewat meukat. Haba kupi saboh. Bai beuet kupi, peuduek kupi. Ié kupi ka abéh, jeuem ka poh 2. Kheun bak meukat. Kaboh ié seuuem saboh glah. Kaboh ié seuuem lom. Bai boh ié seuuem ban tamat bacut tanyoe ureueng agam tutong bacut. Takheun bak meukat. Kaboh saka dua neuk. Ka reugoe gob lom. Phon kon ka reugoe gob. Aw taleueh iboh saka tamat teuk mantong seuuem. Kaboh éh dua neuk, maken brat reugoe gob. Yue boh éh dua neuk. Duek teuk inan, mulai ngon poh 9 sampoe ngon poh 4 na nyang payah ipeugoe lé meukat. Ikheun bak geutanyoe, umu ka 107, duek bak keudè kupi tiep malam. Abua-abua na neuwoe. Padum ka? Nyang ka isumpôh abua poh 4. Awai ka peuwoe ka abua. Tinggai droen sidroe treuk. Lôn rencana keuneuk hana neuwoe ikheun. Tôp keudè nyoe ikheun lom meukat. Geutanyong lé gobnyan, "Awai ka peuwoe lôn kuak woe cit." Barô kujak woe. Rumoh keudeh, antée geujak keudeh. Itanyong lé meukat, "Abua neudong lé?" "Nan tuho woe," ikheun lom. Malée teuh. Nyan neukalon mi. Maka lôn peuingat ureueng agam, bèk jula-jula that neuwoe. Mi, nyoe droeneuh, neujaweueb beuh, neujaweueb. Ureueng agam neudeungoe lôn peugah, pat mantong ureueng agam boh i luwa boh i dalam. Ureueng agam nyoe lôn peugah bak droeneuh, ureueng inong geutanyoe hék. Hék ureueng inong geutanyoe, beuneupatéh lôn hék. Ureueng inong geutanyoe mi ureueng agam mulai geubeudôh beungoh. Watée geubeudôh beungoh, geutagun bu keu aneuk miet jak sikula, poh 8 intat aneuk miet bak sikula. Antée lheueh intat aneuk miet bak sikula, geuwoe inan geuseumeurah, óh lheueh nyan geutagun bu cok uroe. Lheueh cok uroe, jak intat lom, jak cok aneuk miet bak sikula. Antée geuwoe geuseumeurah lom, meunyoe na ija ié aneuk miet ka geuseumeurah lom. Seupôt intat aneuk miet bak beuet. Meugreb geupeumanoe aneuk miet. Malam jak intat aneuk miet nyang jak beuet malam. Poh 9 malam ureueng inong mulailah jaroe lagée nyoe bak ruang tamu ayôn aneuk miet. Nyoe peue kon? Neujaweueb lah. Deungoe ureueng agam. Nyoe geupeugah. Lagée nyoe jaroe mi hai, lagée nyoe jaroe ureueng inong. Beurangkaho tajak asai ka poh 9 malam jaroe ureueng inong ka lagée nyoe. Lagée nyoe jaroe. Ayôn aneuk miet. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah, kalimat thayyibah payong pagée. Uroe tutong batée beukah, Allah, Allah di dalam hati. La ilaha illallah, kalimat thayyibah payong pagée. Uroe tutong batée beukah, Allah, Allah di dalam hati. La ilaha illallah, udeb maté ngon janji Allah. Tahudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Nyan ureueng inong mayôn. Antée malam. Dudoe kareuna ka hék geumayôn, ka singap geuh. Aneuk miet gohlom teungeut. Ibeudôh aneuk miet diayôn mak jih, ka yok-yok ayôn. Ka meutuka-tuka ayôn dua geuh. Óh lheueh nyan bak geukalon lé mak ureueng inong ka beureugen, sabab ayah hana woe. Beungoh geuteubiet malam hana pat rumoh lom. Geukheun lé mak, "Ka éh ju keudeh na, ka éh ju keudeh na, ka éh ju keudeh na, bèk that ka trok akai yah keuh." Ka beungéh ureueng inong. "Bèk that ka trok akai yah keuh," nyoe kheun lé ureueng inong. Ka beungéh geuh, ka bunoe ka hana woe-woe. Dudoe ka iwoe aneuk miet saboh nyang jak beuet u dayah. Ka iwoe jih. Itanyong lé jih, "Mak, mak, ayah ho, mak?" Geuseuôt mak jih, "Alah, ya aneuk meutuwah. Ka kira hana lé ju keudeh." "Pakon?" "19 thon kumeukawen ngon yah keuh, sithon nyang na sajan 18 thon bak keudè kupi geuduek. Malam teungoh teuhôi meusi phon samadiyah ju keudeh." Rupanya malam nyan mi angén cukôp teuga, geulanteue kilat ubé raya, itanyong lé aneuk, "Mak, mak, ayah ho, mak?" "Bèk lé katanyong aneuk, mungken ka ipajoh lé angén aneuk." Geukheun lé mak, "Ka beureugen geuh tiep malam tan tanyoe bak rumoh. Geumeukawen na tapi lagèe hana." Dudoe mi meutuwah. Karena ka beungéh ureueng inong mi, ka beungéh ureueng inong. Keudroe gayôn, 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 hai tem teungeut, hai tem teungeut. Geu-eu 3 jeuem. Poh 9 lewat. Poh 12 lewat. Poh 1 lewat. Poh 2 lewat. Poh 3 lewat 15, woe bos. Bos woe dari Kota Bireuen. Honda bos, Honda, Honda Pro, mesin, mesin Sinso pakai. Nyan geupeudeb lam gunong jih kon ka deuh tadeungoe, nyoe inoe rumoh lam gunong jih ka deuh tadeungoe su Honda geuh nyan. Wew, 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 wew. Rak abéh minyeuk bak sagoe nyan rupa jih. Nyan di Honda meutuwah nyan hana moden peulen kontak, moden gaih sigoe maté keudroe. Wew, ka maté Honda. Honda, Honda jameun. Nyan tumpang Honda kon ngon tumpang usoe mi ateueh bak u geulat. Peudong inan ateueh bak u. Ureueng inong siat nyoe ban teungeut siat. Ureueng inong siat nyoe ban teungeut. Poh 3 lewat 15 geuwoe ureueng agam, ureueng inong cit poh 3 nyoe cit ban teungeut siat. Beuneukan geupeuéh aneuk miet hai tem teungeut. Geupeuéh aneuk miet siat. Dudoe geutok-tok pintoe lé ureueng agam. R. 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 Erna, buka pintoe bèk kulhah. Jeuem 3:30, ubé raya geumeusu. Ureueng inong preuk teukeujot, "Oku, ya Allah, kalon lé jeuem 3:30, ya Allah. Sabe tiep malam 3:30 geuwoe, ya Allah. Ka lheueh peugah lé Abu Beurajih han geubi tem sabab ukira ganteng, rupanya gantung ku. Oku, ya Allah, geuthat gét geuilanya aku." Geubuka pintoe, bèk trép lé geumo takot ilhah ureueng agam trép buka pintoe. Nyan lôn peuingat ureueng agam bacut. Nyan watèe ka geubuka pintoe lé ureueng inong jula malam tawoe geutem buka pintoe, nyan ureueng agam bèk lé beungèh. Ureueng inong ka pasti geutanyong la, peue patong ureueng inong geutanyong kan? Peue patong, teutap geutanyong la. Ai ka tiep-tiep malam, ka pasti geutanyong. Geutanyong bak ureueng agam sikrek. Pane neuwoe bang, rak tiep-tiep malam? Woe keudè, Dek. Ureueng agam santai lé, bèk lé beungèh, santai. Woe keudè, Dek. Sôk ureueng inong, mampeue ka neumeukat? Bèk nyet-nyet. Nyan ka mita paké nyan. Ladôm ureueng inong meunoe, ureueng inong galak that mita paké, jih hana tapeunafi cit. Kadang-kadang na ureueng inong galak mita paké. Meusé geuwoe ureueng agam awai bacut, nyan pih salah. Geuwoe teulat, nyan pih hana meu'oh. Antée geuwoe ureueng agam awai bacut, nyan bak pintoe kon kadang ngeudeh. Awai that uroe nyoe, lheueh peulumpau ah. Nyan ureueng inong inoe di Simpang Jaya. Na, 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 inoe, inoe, hana, na. Oh, hana, nyan ureueng inong di gampông lôn ngeudeh. Ureueng inong gampông lôn inoe saban cit sang. Nyan, dudoe mi meutuwah, watèe ka lheueh geubuka pintoe, geutanyong, "Pane neuwoe?" "Woe bak keudè kupi," kheun lé ureueng agam. Woe bak keudè kupi. Dudoe geutanyong lé ureueng agam, "Bu na waneuk 3:30 deuk?" Agée keubeue. Bu na waneuk. Alah hai cut bang, beurayeuk that neumeusu malée teudeungoe lé gob. Neujak aju bak tapu keudeh, meunyoe na neupajoh hana ka keuh neujak éh. Geubeudôh ureueng agam geujak aju keudeh bak tapu, jeuem 3:30 nyan keu lé droe geuh ka syaitan. Geujak bak tapu, geubuka kanot. Rupanya krak tinggai. Bu ka abéh. Nyan ka keu lé ateueh ureueng inong ka teukanot teuma. Kah kanot 3 malam ka peugöt reman ngon lôn kah? 3 malam ka peugöt reman ngon kèe kah? Han ka turi kah nyoe soe, hana ka turi. Kanot peugah ba. Ngon kanot. Hana ka turi kah nyoe soe. Dua hai geupike lé geucok tutôp kanot, ui geupeupo lam lampôh soe gob rhot. Nyan tutôp. Geucok kanot, geucupet hap, geucupet kanot, babah kanot meusapat dua lagèe nyoe, ui geupeupo lam bak pisang gob rhot. Untông kanot han jipeugah ba, sangkira kanot jipeugah ba, peue trai kheun lé kanot, nam peue urusan jihilap kèe musibah. Nyan eu keujadian. Dudoe mi meutuwah, kareuna bu hana lé di ureueng agam ka gèt deuk geuka ka bunoe ka, geuwoe 3:30 bu hana lé, Geukuk aju. R, R, R. Ho kaba Bu, R. Geukuk lé ureueng inong, "Alai cut bang, beurayeuk that neumeusu malée, tih deungoe lé gob jeuem ka 6:30." Geukheun lé ureueng inong lam kama deh. Dudoh ék bike lé ureueng agam geubuka, peureukeuen geupeukeue ateueh dispenser. Bak dispenser na ié hai Bu pitan geujieb ié waneuk, geucok ié lé ureueng agam geujieb that aju. Bu hana lé nyang na ié ka lheueh geujieb ié nyoe, beudôh jak éh. Nyoe keuhinoe sabe karu, nyang keuhinoe sabe karu, lôn keuneuk peugah nyoe. Tamong lam kama. Itanyoe ureueng agam antai taéh kon peudek meusen kan, lagèe biasa, peudek meusen. Peudek meusen. Geukheun lé ureueng inong, "Bèk lé neupeudek meusen, nah droeneuh sabe tan éh peudek meusen. Pakon lé hana éh beusingap lé bèk neupeudek meusen malam nyoe hanjeuet," geukheun lé ureueng inong. Memang mata ureueng agam han ék geubleuet lé, bèk nyet-nyet, mata han ék geubleuet lé, teungeut that ka, bèk nyet-nyet. Geukheun lé ureueng inong. Rupanya ureueng inong ka geumoe. Geubeudôh ureueng inong kareuna su meusen ayah raya that aneuk miet ka imoe lom. Ah, imoe aneuk miet, ka imoe aneuk miet. Geubeudôh ureueng inong gayôn lom aneuk miet, gayôn aneuk miet ka geuklik ureueng inong. "Hai bang, idroeneuh sabe teulat neuwoe. Lôn tiep malam sidroe kuyôn aneuk miet, neubantu lôn ilèe, neuyôn siat lé droeneuh nyoe, neubantu siat hai." Nyang geukheun lé ureueng inong. "Neubantu siat lôn." Ureueng agam santai that bak geujaweueb, "Pajan phon ka meutuka buet nyoe?" Nyang keu ureueng agam. "Hai kon meutuka, neubantu lôn siat nyoe, nyoe kon masalah meutuka. Meubiôk hana keureuja sama droeneuh." Nyan neukalon. Biôk sagai kheun kalimat hana keureuja sama, biôk sagai kheun. Beuneukoe ureueng agam ka teungeut, geubeudôh ateueh gasoe geudong. Gara-gara geukheun hana keureuja sama. Hai? Peue atra tapeugah? Hana keureuja sama. Nyan nyang teungoh tayôn nyan ngon soe takeureuja? Ka meuramah. Nyan nyang teungoh tayôn nyan ngon soe takeureuja? Ka ngon lôn. Bukankah itu hasil kerja sama yang baik? Ka meujungkat lom. Maka jih mi meutuah bèk neukheun-kheun sagai hana keureuja sama. Beungèh that ureueng agam. Nyoe lôn pingat ka lheueh nyan. Bèk neukheun-kheun sagai hana keureuja sama. Nyan neukalon mi. Ilôn mi nyang keuneuk peugah bak droe nan teupeue mi, nan teupeue nyang keuneuk peugah. Pakon udép lam rumoh tangga lagèe nyan, hana tacok cuntoh bak Nabi Muhammad mi. Nabi mi meutuah teulat geuwoe, nyan dileuen rumoh, bak pintoe rumoh geuéh, surban geuleueng, nyan akhlak Nabi. Tanyoe pakon hana meunan? Kareuna geutanyoe mi meutuah dit that ileumèe agama, nyan keuh nyan punca masalah lam udép. Ureueng pakon uroe nyoe beumaksiat keupada Allah, han geutem jak beuet, ibadat han geutem peureumeun, tok sipeue masalah, kareuna tidak ada ilmu agama nyan. Maka mi meutuah, gampông nyoe mi na beuet. Di gampông nyoe na beuet. Ureueng agam na beuet. Ureueng inong peue beuet, peue uroe beuet inoe? Ha? Peue uroe beuet inoe mi? Uroe Jumaat, peue poh? Poh padum? Poh 5. Ha? Poh padum neubeuet? Poh 2. Buka jeuet cit, pat neubeuet? I masjid. Pat neubeuet? Bak balée, peunoh balée. Peunoh teungku sehingga kamoe hana pat duek lé, sehingga hana meujak duek rumoh. Nyoe. Na neujak mandum beuet, na neujak, na neujak. Na. Ya Allah, meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah, bék jeuet geubeudôh bak geuduek, ya Allah. Na neujak mandum. Meunyoe hana peugah hana, meunyoe na peugah na. Na. Hana teungku, lôn sigoe-goe kujak teungku. Mi, neujak aju beuet, pakon? Hai mi, tajak beuet geubri pahala lé Allah. Walau geutanyoe teungeut ateueh balée, walau geutanyoe hana tasimak, taduek lam majlis beuet geubri pahala lé Allah. Maka jih mi, walau hék-hék neukadang kureueng mangat asoe, neujak aju bak beuet, neuduek bak sagoe, neuba bantai saboh. Neuduek aju bak sagoe, neuba bantai. Di teungku beuet keudroe geutanyoe seumplah aju likot lagée biasa. Nyo mi. Watée ka lheueh eunteuk teungku geubaca, "Wallahu a'lam bissawab." Tanyoe tabron ju, tabron ju takheun teungku lakée meu'ah. Lôn teungku hék that teungku seumula blang ko teungeut lôn teungku. Geukheun lé teungku hana peue mi ukeue neuba gasoe-gasoe. Nyoe mi daripada taduek rumoh leubeh gét tajak beuet geubi paha. Nyang peunteng mi beuna beuet, nyan lôn keuneuk peugah mi. Taturi Nabi mi meutuwah, taturi Allah deungon ileumé agama. Uroe nyoe mi meutuwah, meunyoe hana ileumé agama, sapeue kon beuneupatéh lôn. Meusé tanyoe hana tajak beuet mi, aneuëk hana tajak beuet, hana ileumé agama, reuloh generasi. Uroe nyoe mi meutuwah, donya uroe nyoe seumaken canggih, donya uroe nyoe seumaken modern. Uroe nyoe mi meutuwah luar biasa era globalisasi. Peungaroh HP uroe nyoe mi cukup luar biasa. Aneuëk miet mi meutuwah 5 thon kana HP lam jaroe, anco, rusak generasi. Uroe nyoe mi meutuwah peue teuma nyang hana teujadi mi. Macam keujadian dum jadi uroe nyoe mi meutuwah. Maka teumpat jaga generasi uroe nyoe mi meutuwah deungon cara tamodali mereka deungon ilmu agama. Jaga aneuëk uroe nyoe mi. Jaga aneuëk uroe nyoe. Jaga keuluwarga uroe nyoe deungon ilmu agama, jok bak beuet, aneuëk intat bak beuet, ureuëng syiek beuna beuet, ayah beuna beuet, mak beuna beuet, aneuëk beuna bak beuet, insya Allah bandum geutanyoe akan geulindong lé Allah daripada hal-hal yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan neukalon mi.